Ñaspan, jilata Juan, walik jutantawayta arunt'asiñäni. Aski urukïpana Radio San Gabriel ist'irinaka. Jilata Juan, a ver, jichhakucha, a ver, kunjamakisa pankaxa qillqt'añaspana, kunas nayraqatayasta amtäwinakat kun qillqsuñ, kamachañas jilata Juan, qhanañcht'awañäni. Waliki, chiqpachansa aka panka qillqañatakixa, jani ina ukhamakïkitixa, jan ukaxa waliwa wakicht'asiña. Taqi luräwitakiwa wakicht'asiwipiniw munasi. Ukhamïpanxa, pank qillqañatakix nayraqatxa, yatiñawa phuqt'atäñapa amuyusana. Ullart'äwinakaw utjañapa, uka libros pankanaka akham, librot qalltasina, hasta kunakama folletokïpansa, mä laphikïpansa, jan ukaxa, ullart'añasa. Akanaw phuqt'atäñapa, ukatawa qillqañaruxa saraspax maynixa. Janitix ukhamäkanixa. Jani, kunri qillqan, kunatix ullart'irinakax uka pank qillqkan ukanakaxa. Janixay jupa amuyup ukhamkamakïkchinitix. Utjaniwa jila yatxatat jaqinaka, pisirinaka, ukhamanaka, kunaymani. Chawkanaka mä yatxatatix ullart'xanisti ukat. Qillqatax wali pisikïni. Jani, kamsanis ukatxa, uka yatxatatix. Ukataki wakicht'asiñawa utjañapaxa mayni khititixa panka qillqkani jall ukanxa. Ukxaru, dominio del idioma, uka wakiskiriraki, kuna arutxay qillqt'asini. Castellanot sañän jilpachxa. Castellan aruwa suma yatiñapax, apnaqañaxa. Ukatawa ukampixa purt'ani kunayman jaqinakaru. Sakiñän, mä qillqt'ata. Mä convocatoria kurunakan. Campeonato relámpagos utjixa. Fútbol, futsal, kun. Chay convocatoria ukan, kunjams ullart'apxa. Premios, ¿no? Primer premio, un llamo, sí. Segundo premio, unas llamas con ovejas, con. Jichha nayatak un llamo ukapi jan askïxitixa, ¿no? Kunjam un llamo. Kunas ukxa, jupanaka sañ munpachay, ¿no? Mä urqu qarwa sañ munpachax. Ukatsax, llama saspax qachu qarwa, ukhama amuyappachax. Thani, ukhamäkitix arunx, castellan arunx. Jan ukaxa, el, la, ukaki apnaqix, ¿no? Qachu urqu sayax, ¿no? Ukhamïpanx sañapänaya, correctamente sañanxa. Primer premio, un llama. Segundo premio, una llama. Un sañ munixa, uka urqu qaru sañ munixa. Una sañ munixa, uka qachu qaru. Jall ukhamanakaya utjixa. Aka aruxa maysaru apawayxapxi qhipanakaxa, jall ukhamayna. Por ejemplo, sapxi mä aruxa, amuyataxa oficialisatjamakïxiwa. Jóvenes y señoritas, sapxi. Y los señoritos, sapxi. Chax kikpaki el joven, jan ukaxa, la señorita. Chaxa, yuqalluwakakisa joven sataspa, imilluwaka janis jovenwakaspa. Paypachay joven ukaru sarixa. Chax kunjamäñapas ukanxa, el joven ukaxa yuqalluwataki, la joven imilluwataki. Entonces, jall ukhamanakawa walja ancha arusna, ¿no? Ukatxa castellan arutapi suma yatxatäwix utjañapax dominio del idioma. Chay aymarata qillqañ munchisti, kikparaki aymarax sumarakiñapay ukanxa. Portuguesat qillqañ munchisti, kikparaki kunatixna, kunayman pankanakpa apta, jikxatta, ukat uka ullart'atxa. Jall ukanak ukham arunakaxa, arunakapar qillqt'atay. Ukatna, aymar arut, sumxa aymar yatiskstxa, yuriwixatpachpat. Ukanpi uñsxa aymar qillqatanak. Janipini suma qillqatäkitixa. Jani suma qillqatäkiti. Yaqhipa institucionnakax suma qillqata utjarakiwa. Chax, mayni ullart'iritakixa, nas ukham, ukhamar jichhutarakispa ukham jan sumar. Chax yatki ukatakixa jani askïxitix. Yaqhip pachakun ni ullariñjamäxis ukaxna. Q'al ch'amiyut'ayasxi ukhamanaka ukaxna. Phiñasiñjam ukhamanakäxi. Jan ukhamäñapatakpi dominio del idioma uka munasix payirana. Ukxaruxa, uka pank qillqañatakixa, munasirakiwa, mä concentración ukapini munasix, ¿no? Jani kunanaka lup'isas, kun maysa tuqinak lup'isas, kun celular aruskipasas, qillqkaspatix, ¿no? Jayt'añapa uka aruskipañanak, kun masinakapat, kun khitinakapat, kun munatanakapat lup'iñsa ukanak, ¿no? Qillqañ kuna temachi ukataw lup'iñapa. Ukxaruxa, utjaskakiwa kunanakampisa munasiraki ukxaruxa. Kunapachatix qillqkani jall ukhaxa, suma chuymanïñapawa. Janiwa thithiñapäkiti, ¿no? No tiene que renegar, ¿no? Renegado no puede escribir, ¿no? O mulljasita, janiw qillqañapäkiti. Jaytxañapa qillqañax, ¿no? Uka q'al mulljasïwipa, uka kun phiñasïwipaxa, q'al sarawayxan ukhakama. Apaqtawayxan ukanakaxa, jall ukhatawa wastata qillqaña qalltxarakispaxa. Ukhamaraki mä qillqt'añatakixa, walinakampi utjaskaspax, ¿no? Entonces, jall ukaw mä qawqha importante sawayirista aka qillqt'añataki nayraqatpachana. No, askiwa jilata Juan, y hasta kunjamasa qillqt'aña mä panka sitan, concentración, ukatxa askinjama, castellan aru yatiñaw si, cha aymar arut uka kipkarak sasin qhanañcht'apxi. A ver, pasos sistanay utjiya jilata Juan, aka panka qillqt'añatak. Kunjamati mä carta qillqt'anxa, ya sistanwa fecha, jay uskunta, ukatxa destinatarios, glosario, cuerpo, firma, jay ukham paso. Jani, nayraqat rijunt firma, qhiparurak, jay ukham, aka panka lurañataki, jay ukham pasos utjarakpachaya jilata Juan, kawknirinakaspasa. Uka estructura sapxi jall ukaxa utjiya. Qalltasina mä articulota hasta mä pankakama ukham. Kunx sapa autoraya kunjamsa uchañxa yatirakixa, qawqhs qhipaxa, mayj mayj ucharakix, pero utjañapapiniw ukax, jani jan utjkaspatix, ¿no? Por ejemplo, yaqhip autoraxa qalltaru uchixa índice. Índice. Yaqhip autoraxa tukuyaruraki ucharakix, ¿no? Pero utjapini, ¿no? Pero qalltañapaw nayraqatxa, qalltan sañan mä título utjix, qalltanxa. Pankapatanki aka título, kamiskansixa aferrados, ukham. Cha ukharu jutanixa, kuna glosario, kuna fábrica o imprenta. Jall uka suk qillqi, ukharu jutarakiniwa dedicatoria, ukanaka khitirus ukampix hasta, khitir uñtayasis uk qillqt'arakixa, kun wawaparuti, jan ukax khiti yatichiriparucha, jall uk ayt'arakini, ukatxa, inas ukharuxa, jallallt'arakchin khitinakas ch'amañcht'away ukanakaru, yanapt'away uka qillqañanakaru, ukaru. Ukharu jutarakiniwa mä introducción o presentación, prefacio sapxarakiwa. Cha ukanawa qhanañchani uka pankaxa, kuna tuqitasa arusinixa. Mä resumenjama ukaxa. Amuytatayanixa ullart'irirux. Cha uk ullart'asinxa, amuyxanipi kuna tuqitsa aka arusinix aka pankaxa. Kunatix taqpacha ullart'akanxa pachaw jach'a pachatakichixay ukaxa. Ukat ukapi, uka presentación, uka prefacio, jall ukan. Jani ukakikit utjaskaki ukharuxa prólogo, mayni qillqirixa, qillqt'is ukatxa ukxa mayni masipach, khitis, aytat jaqich, jall ukampi ukxa amuyt'i qillqayarakinixa, uka qillqatax kunjamjama supatakix, mä opinión siksna jall ukham. Jall ukharuy hasta qallantawayxanixa nayrïri capítulo, hasta kun subtitulonakächini, kun ukhamantax payïri capítulo, kimsïri, hasta kun sarantawayxani, kun tukt'ayaruxa kikparaki utjarakiniwa, kunxa mä conclusión. Chax kunjams ukatxa amuyas taqpach uka contenido jall ukatxa. Ukhar jutaniwa bibliografía. Kuna pankanakatsa apsuwayi, uka amuyunak, uka pank qillqañatakixa. Revistanakati, libronakati, kunanakas ukxa, ¿no? Jan ukax utjarakicha kun entrevistanakas, fuentes orales, fuentes literarias ukanaka, ¿no? Orales escritas, sañän ukham, ¿no? Thani libronaka, bibliografías, hasta periódiconakas utjarakispaw, ¿no? Uka hemerografía sapxiw jall ukxa, ukas mantarakispaw, ¿no? Entonces ukanakxa uñstañapapini. Cha jan uñstaykan ukaxa, ukax amuyupakïspaw sañä munxix ukxa. Mä investigación científica jall ukatakixa ukhama fuentes bibliográficas jall ukapi utjañapax. Entonces jall ukharuwa tukt'ayani ukatxa. Yaqhip pachanxa akham uka qhipäxapans utjaskaki, por ejemplo, aka pankanxa. Qhipäxapans utjaskaki. Cha ukanxa jasakirakipi ukanxa mä resumenjamaxaya, kamsañs munix uka panka kuna tuqits arusispax jall uk, ¿no? Mä presentacionäkaspas jall uk mä yapt'äwi utji, jall ukhamaw phuqhatpacha aka pasos ukanakax mä estructura, aka mä panka ukanxa. No, askiwa, jilata Juan kullaka María uskipt'astan, kunjamasa aka panka qillqt'aña, ¿no? Pasos, jay uka utji, si, nayraqatxa amuyt'aña lup'iñaw. Chaxa amuy taypinxa askispaya sasktaw jumaxa, y hasta yatxatañaw sasina, kuna panks lur qillqt'irista, kuna sutinispasa, ¿no? Jay uka. Jani jiwasa yas, nayaxa aka utachäwit lur qillqä sas, kunjamas utachäwi lurt'aña jay uk yasta. Qillqtan yasta, cha, antutjawayxtan yasta, sarawayxtan kawkirus yasta. Wasitam qunxatan yasta, qillqantxarakiktan. Jay ukhama utjaspatxan uka, mawjan quntan ay, jay ukancha qillqsna, mä borradorjama, kunjamapas jilata Juan. Qalltanxaskispa mä borrador uka. ¿No ve? Mä borrador. Chiqakixa, jani. Pantasqsnay. Pantas kunatix wali, kuna askiskipata, hasta maduración uka revisaskañaki qhipar ukhamachixa. Kunatix sasktxa jiltanxa, requisitos allkunakas munaspanxa. Kunatixa kunayman jaqinakaxa ullarchinaxa. Chix kun ukhama, kun jatham jatham qillqata jan sumäkanisti. Janiya, ni khitis munkanirku pankax. Chix sumäñapatakixa, calidad ukañapatakixa, sum madurez utja, madurado hasta ukhamañapa. Jall ukatakixa, wakisispaya ukhamasti. K'achjañat, k'achjañat ukham lurapxaspa. Kunapachat yatxi ukhaxa, seguido qillqapxakiraki ukatxa, pero ukaxa jani kikpakipini, wali revisión amantixa. Por ejemplo, na amtastpin ukha, akan mä qawqha textonakapaniwayt, ¿no? Entonces, método música en órganos. Pachan, órgano, pachani, teclado. Pachan, pachani, uka qillqañataki. Mesanakpi qillqtx, ¿no? Copacabanankayat uka qillqtx. Mesar kuna qillqtx. Ukatakixa, nayraqataxa mä jisk'a pank jisk'it lurt'astxa. Ukaru apstxa. Estructura jall ukxa. Kunjam formant'atänis jall ukxa. Chay borradoraxa aparte iski. Uk uta manqhanaksa. Jichha ukxaruxa, mä pasarakipi, ¿no? Chay ak qillqañatakixa, orgullo cultural yatiñasawa iski ukatakixa. Jani mesanak qillqtix, jan uka qullu lumaru sarxtxa, desierto ukanakan qillq pampanakan, qullunak uñtas, jawiranak uñtas, hasta ukhama, hasta uywanak, kuna uñschi, ¿no? Thaknam autos mantasiwikarakiwa, jall ukham. Ukhamantaki qillqaraktxa. Pero qawqhas ukatakixa demorasiwayirixa, jayay demorasix, ¿no? Por ejemplo, akatakixa, kunapachata presente, ukat muspharasipkiri, ¿no? Aka jiwakuta markan. Aka panka qillqañatakixa, phisqa marawa yatxatawaytxa, amtasipin. Jaqinak wal jump'untanipxirix ukatxa. Kunat walja temay akax, ni mä temakïkitix, mä tema menos pachakirakïspay, ¿no? Jall ukham. Jichha título saskayäta uka titulotxa, kikparaki mayjt'ï, ¿no? Jani amtax ukhampinïkiti, yaqhipachax qillqiriyux mayjt'ax ukhamakipini. Ch'ama jiwaspacha imprentasnaxa, ukax munañasaru lurasiraksnaxa. Jilpacha autoranakaxa, jani jupanakax qillqt'i ukat jaytapx, ukat imprenta ukanay hasta limpioru apsxix sañäni, ¿no? Jupax borrador ukhamakxay churchinaxa. Borradoräkaspas ukhamakxay. Entonces, ukhamaypanxa, por ejemplo, jall aka 2000, jall kuna, qillq kunapachatixa, educación alternativan yatxataskayätkupas, ¿no? Datos importantes, ¿no? Jani ukhamañapäkänti, jan ukaxa, tienes que saber, jall ukham sasa jiskt'äwina, ¿no? Tienes que saber, jiskt'äwjam. Entonces, jall ukhama mayjt'äwixa, kunayman tuqit yaqhipachaxa utjarakiwa. Pero título ukaxa, kunäkitixa contenido, jall ukhamañapay, ¿no? Yaqhipacha alternativa presentat, jall ukham ukhamäspaw ukat, qillqiriku ukak mayak katt'xix, ¿no? Mayaki katt'x, sutinchxapxaraki, jall uka pasarakixa. No, askiwa, jilata Juan, kunat sasktan akaxa, mä borrador utjañapaw sasina. Chay jiwasa qillqstanay, ¿no? Sañäni aka laphinsa akham qillqt'ataxi, askinjam, jichha. May amuyux, hasta apxatanistux, ukan akham yapxat'añänaw. Jay uka yapxattanay. Askiñapatakix, jay uka, chay akham yas pankar qillqsna askinjam yas, chay. Yapxatañaw uka, jani yapxatxasnatay, kunatay yas lurataxchispaxay, jay uk chaxa. Aka vocabulario sistan, jay ukansa sumañapaw qillqax sasktaw jilata Juan. Jay ukan askispaw aka arupirwa sistan diccionario, jay ukampisa, ¿no? Yaqhipachaxa aka pankanakanxa jan uñt'at arunaka utjaraki, ¿no? Jay uka lup'iñatakisa ukar mantaraki. Ukhamawa chiqpachansa, requisitos ukankaspanwa, aparte yatiña castellano, jila pankanaka walja ullaraña, kunakistana, ukatakix munasirakiwa dominio de sinónimos. Ah, sinónimos. Uka mantañapax, kunatix janiw repetiskchinitix wastamp, wastamp, ¿no? Enseñana. Después, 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 ukham repetiskchispatix ukx, ¿no? Caminaban, caminaban, caminaban. Mä laphinx uka, mä phisq sañän, jay ukankas, uka janit askiki. Jani. Ukatakix sinónimos ukanak apnaqañapaxa ukan saspaya. Caminaban. Mä juk'ampjaruxa sarakispa. Andaban. Andaban. Uka saspaxa, avanzaban. Recorrían. Jall ukhamanakay mantañapax. Jani mä kastakiti mantxa, hasta amuyasxa, qillqirix jani ukhusäkiti. Jani suma yatxat wakist'atäkit saña munxa. Entonces, uka wali wakis mä cartatak ukax amuyasxa, ukham repitxapxi, hasta kunjams amuyapxi. Ukatakixa, uka sinónimos ukanakapi ukanxa apnaqañarakix. Ukharu palabras altas. Kunjam jaqiru sarchini, jall ukatakjama. Sañan libro Fausto Reinaga jupan qillqata. Wali términos altos ukanakaniwa. Sapa kuti diccionariorukiw sarañjamaskirix, ¿no? Qalltanxa, na qalltkt ukxa. Diccionariompi ullarirït. Jichha qhipanakanxa janirakit tanto. Kawkpas atipt'asipiniwa. Palabras altas. Ukhamaraki Biblia. Jall uka jan uñt'ata arunakapi, jan uñt'ata arunakay. Castellanoskaraki jani janitix. Ukat jan uñt'ata arunakay. Ukhamaraki Biblian qillqata. 1960, Reina Valera jall ukan. Palabras altas. Diccionariotak sapa kutjamiri, ¿no? Na ukhat qalltawarakht, ¿no? Ukanak yatiwayxt ukatxa, janit tanto palabra altapinïxant Fausto Reinagan libropax, ¿no? Mä qawqhaki atipt'xitänxa arunakax. Pero yaqhipanakaxa, palabras sencillas ukakraki qillqapxarakix. Ukat, pero aka palabras altas ukaxa, uchañjampinirakiw. Kunatix janixay, kunjamtix jaqi masis uñtktan, ukanakak ullarkchinitix. Kunayman yatxatat jaqinakax ullarchini. Ukataraki Fausto Reinaga ukham palabras altas ukanakam qillqpachänxa. Entonces, uka arunakaxa, wali amuyt'asarakipi uchañarakix, ¿no? Yaqhip pachax ina ukhamakrak uchxapxarakix, ¿no? Yaqhipaxa términos vulgares ukanak uchapx ukhamakiraki. Jani ukhamañapäkitix. Entonces, uñtasina qawqch'i avance ukanisa, aka pankaxa jall ukarjama. Wali askiwa, kullakanaka, jilanaka, panka qillqañ tuqit sipan arxayt'askarakistu ukhamax. Jilata Juancha, aka panka qillqañanakax jichhürunakani Bolivia markan utjkiti, yaqha markanakan jil qillqapxixa. Ukatxa, sapacha yaqhipanaka pank qillqasinxa, antisiki nax q'al pisiru mukstiristi sasin. Jall ukax chiqapunispati. Qullqi tuqina. Ukaxa, ukhamay amuyapxi. P'iqinxani. Ni. Conocimiento entra más, pues, ¿no? No, wal qamiriptani pank qillqasinxa, p'iqinxa, yatin tuqinxa. Qullqi tuqinxa, mä riesgoso sañän ukhamarakipiniyas. Kunats nayas ukham anchaxa, ukham sencillitunakakïn. Altokitix, ancha aka pankjamax, aka panka anchit Argentinan qillqatay, ukat walja paginani, ukatakaxani pisi paginaniki. Ukham, hecho de manera artesanal, sañän jall ukham. Kunats ukhamanakak apnaqaraknayaxa, por ejemplo, ukham isk'itak. Uka juman qillqatati? Nayan qillqatkamakä anchit kanakun ist'aykt ukham. Kunats ukham juk luraraktxa, nayraqat pachanxa, ukay kullaka saskta anchita, pisir muchtay. Jila qullqiy munasix, uka imprentar apsuyañataki, ukanakatakix. Ukat nayax jum qalltxa, qillqt'ast maquinampi. Ukat ukxa, suma fotocopiadora ukaru fotocopiayt, ukat uka t'irthapt't, yast uka aljañataki. Aka mayx plastifict'atatay todavía. Plastifict, ukham lurt'tx ukatxa, ukaxa, menos chhan qawqhay munst ukarukïna. Mä docenatach kunjall ukhamakïna. Qawqhay mayïwix utjchi, necesito cinco, saspa, cinco copiet'awa apakiraktay ukham. Entonces, jall ukampixa, pisi menos chhaniki mitstux. Jichha imprentar sax, ukat jila paginanirakïn, ancha sakiñän, mä 100 páginas sañän. Qawqs luraraqir, janixay ukham mä docenatak luraraqxchitanitix. Jan ukax kun milanakatay ukax wakisirïxanix. Por cantidades. Jichha ukax jilach janinïxani ukxaxa, ukxa cantidadax. Jichha janiw ukpacharakixa, mäpitax kun t'ant'jamax kun aljaskanitix, kut qullq ukhampachas kuttayaskätix. Jan ukax ch'aqani ukax juk'at, juk'atas qullq, q'al ukharukis mantkaspa, chiqpisir muchtayis jall, jall ukhamaraki. Pero ukatxa yatiñaraki, jaqix kunjam aytatarakis, numa trayectoria, currículum sañäni jall ukharjam. Por ejemplo, na amtxa, nayrjapachaxa historiador Roberto Choque, jupawa panka qillqatapa uñstayan, sipi, presentación del libro Educación Indígena, saskamakiw sänxa, uka aynach vicepresidencia jall ukankän. Ukat sartayna ukar. Hasta janira qalltkitix. Uka punkunxa hasta aljirinakapax pankanak cajón, cajonas apnuqasita. Jaqix mantkamantas alar, alaras. Jichhax presentacionar purxi qallantiwa, niya chikankpachawa, pankax tukusiwayxiwa. Qawqs aptarakpachax ukan qullqix. Yaqha amtaraktwa aka San Gabriel Radion mä taller apasi mä pacha. Ya. Ajay tuqitjamakin ukat. Naya jut participantet ukaru. Ukanxa, yatichirixa Carlos Yujra uka amawtaw si. Chax, nayrirur ukham yatiq apanipachanay pankanak mä qawqha ukat alarasipxi. Juk'akapañtañ mä qawqhaki. Ukat munt'apxi juk'ampi. Chax khitinakampis munasipkasmax qharurux apanirist walji si. Taqi jaqix amparaptix. Ya. Yatxipaxantatix cajonat purintayani. Ya, pankcha apantas tukt'ayaru aljari. Janiw pank uñxatt'añatakis pachx churkitix. Uñxatt'snakxa aptxt ukacha kunanakatra arusist ukhamaxa alasiñ munta ullart'atächa. Janiw ukatak pacha utjkäna. Apaqasi qullq chillqarayasta ukhamkaman. Janiw jilata Carlosataki pachapas utjkän qullq kunjam jakt'asiñta. Ukhamak bolsillo chillan chillantaswayxasna. Entonces, ukhamawa ocasiones, oportunidades utji, kunansa uñstani aka panka ukax, ¿no? Mä presentacionanakan ukanxa, ukham sariw. Pero ukatxa ch'aqxakiraki juk'at juk'at, ¿no? Entonces, ukatxa chiqpachans ukhampin, ukatpi auspicionam kamp qillqapxa, jani fácil qillqapkapinitix ukhamax, ¿no? Ni ukham, ni articulonakas qillqay munawkitix. Ukaxa ni jasäksitix. No, janiw jasäkiti, ¿no? Kama mä panka qillqañaskuñata jilata Juan saskayätaw, janiw jasäkiti. Jichha khitinakatix askinjam pank ulla, yasta qillqt'apxi, yasta ukat mä exposición lurapxi, ukat, askirakisas, jay ukatjamay alasipxaraki yaqhipachax, ¿no? Uñt'atächi, jay ukhay. Jan uñt'atäkix, askipachat pankapast janist, uka pacha siwix utjapuni, maynins, ¿no? Yatxatatans, jay ukhay, jichhaxa, a ver, tukt'añataki jilata Juan, ¿no? Akhama wayn tawaqunakasa, anchhit urasanxa yatiqañ utankasipkiwa, jupanakas mä panka qillqt'añ munapchi. Jay ukataki qullqix utjañapapuni janicha. Wakisiriya. Chay ukatakix utjañapapini, jani kunas inäkitix. Mä fotocopiañasa qullqïchixay. Ukatakixa wakisispay jani janitix. Jani jan kunanipinïkaraktantix jiwasax. Qullqixa jikxatañakiraki. Yaqhip pachaxa jilpachaw qullqix makatasi. Ukat jani kun lurañ satipkitix. Ukat kamachapxis ukxa. Jan walinakaruki uka qullq tukjapxix, kun machäwinakar sarap, kun fiestan, kun thuqhüwinakar, kun ukaruki tukjapxix. Jichha uka tukjkamayx sañän, ukham ukanakar saras kun. Inas kuna jilkastapxi uka phunchhäw ukanakan sañän mä 500 bolivianos o 1000 bolivianos ukasti. Jichha ukhampix pank lurayaspay ukham. Articulonakax qillqt'aspay ukhampix. Uka capital ukhampix. Jichha janiw ukhamakïkitix, mä tukham. Por ejemplo, nä amtastxa, aka pank, 1998, 99, uka marana qillqt'kut. Jichha ukxa, nayaxa, uka claspi yatichayätpi, uka órgano tukañ. Jichha uka, yaqhanakat alirït ukat, jani nayan amuyuxarjamärikitix uka métodos de música. Ukat nayapin qillqt'asisti, uka amuyuxarjam ukat, yatiqapxaniw qillqt'asti. Jichhaxa aka, por si acaso, ofrect'at librerianakaru. Jichha munt'xapxi, nirki ukha utjkapinirakïntix. Jichha ukaruki hasta uchasiwayxtnaxa. Ukanak lurayañar uka aljañ ukaruki, jani yatichañar uchasiwayxta. Ukaraki pasaraki, kunati mayïwinaka utjakirakïn, mä pachaki hasta qullqiniptxiritx ukanxa. Ukhamaraki, aka jisk'a, sencillitoki, ¿no? O sea, 2 pesorjamakiw uñstxa. Alapxakiraki presentacionatjama. Colectivonakaw utjir Avenida Buenos Aires, uknam sarir, ukarut apkatirit, 16 de Julio ukanakat, ukanakar apkatirit. Monedaxa, bolsillonxa, jathixiri ukan, q'al wayuqxiri. Ukat amtasiraknaw, como, inoraknaw aljaskta colectivonxan. Chiqipax mayisipkita wiraxuchanäkunak. Cha mayni may directoraxäxataña, ukax colegio directoraxäxataña. Ukar wakt'aykapampa, nakwa alt'arakta. Ni, phinq'askta, phinq'asiñ chhaqhaniwayt Copacabanankkasin, Corintix, pero ukan, janiw phinq'asipkit uka aljañ tuqinakat. Tani, tan, uñkatit, ¿vos has hecho? Sí, señor director, sita. Cha, qué bien, te felicito, o sea, alaqt'asawaytax. Ukax hasta wal waytarakitwa, ¿no? Ukhamaraki anécdotas ukarakispawa, aka música tuq qillqkayät uka Puente Río Seco sarkixa, uka Cejapat uka manqhana libronak aljapxixa, jall ukhunchka asientitonakaw utjänchani utjxiti. Cha ukanak t'irithapraskayätxani, kawkhans utan pedido utjsix callen luraskayät. Mä musitjamaw uk past'ani, sayxas, sayxas. Na phiñas kunra junch'ukpachit, taychu imaxanxa. Sayakipini, janirak anda sañjamäkit. Ukat jak'acht'asinitupi. Ukat, ¿qué estás haciendo? Sita. No estoy haciendo. ¿Para qué? Si ya no se necesita. ¿Vos has hecho? Sita. ¿Vos has hecho? Sí, sita. Ah, ya, ¿cuánto vale, pues? Ah, para un pedido estoy haciendo. ¿Me puedes vender? Sita, parlxaytux. Ya, sarakta. Ukat sita, no. Más bien cambiaremos, yo también tengo un textito, sita. Tú me das una así, yo dos te voy a dar, sita. De mes menos nomás, sita. Ukat yasa, turkakipt'awapta, administración del tiempo ukanay jupanxa. Sarawayxta walipin aski yat'it ukat jiskt'awarakta khitirakitwa. Mä ingenierotañaka Potosí ukat jutataña. Entonces ukax wal waytawaytux, felicitawaysituxa, qué bien que has hecho, yo también, yo he escrito, yo soy este autor. Como aruskipt'awapta, como felicitasiwapta, ukhamay por Walikiya. Walikiw jilata Juancho, ukapar jallallt'awañän jupax, ukhamat yatist'arakistu panka tuqinakat sipansa, jallallañaw. Jutiris martes atururus akankaskaniw, hasta Murillo tupampis aruskipt'askañän. Jikisiñkam jilata Juan. Walikiwa sinti jallallt'asma kullaka Mari, jilata Freddy, Radio San Gabriel ist'arinaka, ukhamarakiw uka mä panka, descripción, historia de Pacajes, kikparakiwa, ukhamarakiw wal yat'awayt Coro Coromarkan amtasipintu, qullq ukhamak nax Carlos Yujtjamarakiw tapantasxitas, monedas jathixir, numa nasaq'aran kikparakipasitux, ¿no? Ukham ventajanakaw utjaskiwa, jan jumanakaxa, kun ch'am jiwt'ayasipxamti, kun qullqi apt'añapacha, kun ch'amäpacha, yatiñaxa utjaskchixa, askirjam aptapxam. Jallallakïpana, jikisiñkama.